«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Дебаты. Фекер алышыу. Дебаты кандидатов. Дәғүәселәр фекер алышыуы. Дебаты кандидатов. Дәғүәселәр фекер алышыуы. В Башкортостане проходят дебаты кандидатов на пост главы республики. Башҡортостанда республика башлығы урынына дәғүәселәрҙең фекер алышыуы бара. В Башкортостане проходят дебаты кандидатов на пост главы республики. Башҡортостанда республика башлығы урынына дәғүәселәрҙең фекер алышыуы бара. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».